Сэргэх сэрэдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаҕын алахтаһарыта үлэтин саҕалыыр үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн ааһан эрэр сылы түмүктүүр 36 биэриибит тахсар. Элбэх диэххэ дуу, аҕыйах диэххэ дуу. Ол эрээри күндү көрөөччүлэрбит умнумаҥ биэрии айар бөлөҕө уонна үтүө сүбэһиттэрэ доруобуйа харыстабылын, чөл олох, успуорт эйгэтин үлэһиттэрэ эһиги өрүү чэгиэн-чэбдик сылдьаргыт туһугар анаан үлэлиибит. Өссө да тускутугар туһалаах, умсугутуулаах тиэмэлэр тахсыахтара. Онон эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бары билэрбит курдук 2021, 2030 сыллары республикабыт Ил Дархан Айсен Николаев Саха сиригэр доруобуйа уон сылынан биллэрбитэ. Нэһилиэнньэ доруобуйатын бөҕөргөтөр, медицина хаачыстыбалаах көмөтө түргэнник тиийэрин үрдэтэр сыллардаах. Номнуо бу кэрчик кэм ортото ааста, ону кытары доруобуйа харыстабылыгар үтүө түмүктэр элбэхтэр диэн бэҕэһээ туһаайан этиитигэр бэлиэтээтэ. Бүгүн бу тула доруобуйа харыстабылын сүрүн түмүктэринэн бары билэр, ытыктыыр салайааччыларгыт, быраастаргыт ыалдьыттыахтара. Онон биһигинниин бииргэ буоларга ыҥырабын, биэриибит саҕаланар. Сегодня у нас в республике радостное событие. Продолжая нашу добрую традицию последних лет, мы одновременно в канун Нового года открываем 8 новых социальных значимых объектов. Это действительно масштабное событие, это праздник для всей нашей республики. Хотим разделить с вами искреннюю радость по случаю знаменательного события открытия нового здания нашей школы в нашем чудесном национальном наследии. Билэрбит курдук ааспыт сылга дойдубут үрдүнэн доруобуйа харыстабыла уонна демография национальнай бырайыактар ситиһиилээхтик түмүктэммиттэрэ. Уһун көхтөөх олох уонна дьиэ кэргэн саҥа национальнай бырайыактар саҕаламмыттара. Бүгүҥҥү студиям бастакы ыалдьытын билиһиннэрэбин. Дмитрий Дмитриевич Сергин, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын министерствотын министрин бастакы солбуйааччыта. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дмитрий Дмитриевич, баһаалыста эрдэ эппитим курдук доруобуйа харыстабыла уонна демография национальный проектар ситиилээхтик түмүктэммиттэрэ, саҥа проектар саҕаламмыттара биһиэхэ 2025 сыл саҥатыгар. Дьэ, балар чэрчилэринэн сүрүн ханнык түмүктэри оҥордугутуй, онон биллэн турар инники ханнык соруктар туралларый? Уже эпикки курдук бу көхтөөх уонна уһун олох диэн национальный проект үлэҕэ күүскэ киирдэ. Таһынан буоллаҕына бу урукку национальный проект тэҥнээтэххэ маннаатына диэн бу кадр бэлэмнээһинин сүрүн боппуруоһа турар уонна профилактика өҥөтүн күүһүрдэргэ диэн. Онтон холобура тутуу өттүгэр эттэххэ бу ааспыт сыл бу бүтэн эрэр сылга сүүстэн тахса объект үлэҕэ киирдэ. Ону таһынан тоҕуһантан тахса фельдшерско-акушерскай пунктар, врачебнай амбулаториялар үлэҕэ киирдилэр. Ото ити тутуу эрэ боппуруоһа буолбакка, аны медицинскэй оборудованиенан хааччыйыы эмиэ күүскэ барда. Массыына өҥөтө, тимир көлө өҥөтө бу скорайдарбытыгар анаан эмиэ элбэх массыыналар ылыллыбыттар. Ол курдук бу национальный проект үлэлиэхтэриттэн үс сүүстэн тахса тимир көлө кэлбит. Аны туһунан холобура кадр туһунан этэр буоллахха бу көхтөөх уһун олох национальный проекка биир сүрүн проега медицинские кадры диэн. Онно олоҕуран биһиги бу медицинскэй информационнай центрбытыгар Региональный кадровый центр диэни арыйан турабыт. Ол ити региональный кадровый центр хас биирдии бу выпускнигы үөрэҕэ киириэҕиттэн үлэҕэ киириэр дылы уонна үлэтин түмүктүөр дылы көрө истэ сылдьабыт. Онон итиннэ бу ити региональный кадровый центр арыллыаҕыттан эмиэ кадр өттүгэр хааччы бу улуустарбытыгар арктическай улуустарбытыгар кадрынан хааччыйыы хамсааһыннар бардылар үчүгэй өттүгэр. Онтон Сахабыт сирин ураты киэҥ территорията, логистиката, уустуга, маны барытын учуоттаан ити быраастар мобильнай биригээдэлэрин кииннэрэ арыллыбыта дии. Ити тула онтон хирурдар эмиэ мобильнай кииннэрин үлэтин туһунан сырдатарыҥ буоллар. Бу Айсен Сергеевич Ил Дархан сорудаҕынан кырдьык бу мобильнай бригадалар тэриллибиттэрэ. Биирэ хирургическай мобильнай бригада диэн, иккиһэ мультидисциплинарнай диэн. Мультидисциплинарнай мобильнай бригадаларга бу биһиги сүрүн специалистар киирэллэр да кардиологтар, онкологтар уонна эндокринологтар. Кинилэр бары бу Сахабыт сирин ыраах сытар оройуоннарыгар уонна арктическай оройуоннарбытыгар сылдьаннар күүскэ үлэлээтилэр. Оттон хирургическай бригадаларбыт буоллаҕына эмиэ бу улахан улуустарынан эмиэ тэйиччи сытар улуустарынан, арктическай улуустарынан айаннааннар үрдүк таһымнаах эпэрээссийэлэри оҥордулар. Ол курдук уопсайа үс сүүстэн тахса эпэрээссийэлэри оҥорон бараннар холобура бу мультидисциплинарнай бригадаларбыт уопсайа отуттан тахса тыһыынча киһини көрдүлэр. Онон ити сүрдээх улахан күүстээх үлэ ыытыллыбыта. Биллэрин курдук туһата элбэх. Биһиги бу мультидисциплинарнай бригадаларбыт оройуоннарынан сылдьаннар эрдэ искэҥ ыарыытын буланнар эбэтэр бу саахарна да диабет ыарыытын буланнар, сүрэх ыарыытын, тымыр ыарыытын буланнар биһиги бу сүрүн улахан республиканскай учреждениеларбытыгар ыытаннар биһиги дьоннорбутун быһаатыбытын эмтээтибит. Ол иһигэр оҕолор доруобуйаларын эмиэ көрдүлэр дии? Да, мобильнай бригадаларга биһиэхэ бу педиатрдар үлэлээбиттэрэ, кинилэр эмиэ булуустарына сылдьаннар оҕолору көрөннөр эмиэ холобура сайдыыларын көрөн, ыалдьыбыт оҕолору эмтээн, кимиэхэ үрдүк таһымнаах көмө наада буоллаҕына санитарнай авиация өҥөтүн туһананнар бу республиканскай учреждениеларга ыыппыттара. Онутан биллэн турар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын эмтээһин уонна реабилитация буойуттары манна сүрүн улахан болҕомто ууруллар. Ону дьэ эмиэ сырдатарыҥ буоллар. То биһиги бастатан туран специалистэрбит кэпсиэм этэ кылгастык. Биһиги специалистэрбит бу анал байыаннай дьайыы хааланыаҕыттан олох волонтер да быһыытынан уонна үлэ да быһыытынан күүскэ бу байыаннай госпиталларга үлэлээбиттэрэ. Билигин да үлэлии сылдьаллар. Ол курдук биһиги бу специалистэрбит военный госпиталларга бараннар, хирургтар, травматологтар баран үлэлээннэр 800-тэн тахха эпэрээссийэлэри оҥордулар. Ти олох үрдүк хыыппара, аны туран буоллаҕына, бу Айсен Сергеевич эмиэ бэйэтин этиитигэр кэпсээбитэ, биһиги офтальмологтарбыт эмиэ бу ыраах ытар саҥа территорияларбытыгар үлэлээннэр сэттэ тыһыынчаттан тахса эпэрээссийэлэри оҥордулар. Теми сүрдээх күүстээх үлэтэ. Аны таһынан биһиги психиатрдарбыт, наркологтарбыт уонна клиническэй психологтарбыт эмиэ бу военнай госпиталларга бараннар биһиги бу Саха сирин олохтоохторо биһи байыаннайдарбытыгар күүс-көмө буолбуттара. Аны туран реабилитация туһунан этэр буоллахха биһиэхэ манна икки республиканское учреждение якорнай учреждение диэн буолан тураллар. Итиннэ эмиэ биһиги буойуттарбыт уонна кинилэр дьиэ кэргэннэрэ реабилитацияны ааһан тураллар. Аны туран буоллаҕына Бэс Чагда диэн санаторийга Москваҕа эмиэ биһиги ыытан турабыт. Онуттан инники ханнык соруктары көрөҕүтүй, ханнык соруктар туралларый дьэ биһиги барыбыт инники? Оттон иннибитигэр биһиги эппитим курдук профилактика өҥөтүн күүһүрдүөхтээхпит. Ол курдук быһылга биһиги внеочередной коллегия оҥорбуппут. Онно биһиги бу улуустар аҕа баһылыктарын кытта көрсөммүт соглашение түһэрсэн турабыт. Ол соглашение сүрүн хайысхата диэн бу улахан тэрилтэлэргэ, үлэлии сылдьар тэрилтэлэргэ бу директордар эбэтэр руководителлэр бэйэлэрин үлэһиттэрин доруобуйаларын көрө-истэ сылдьыахтаахтар. Онно көрө-истэ сылдьаннар биһигини бу доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин ыҥыраннар эмиэ биһиги эмиэ кинилэргэ күүс-көмө буолабыт. Ити барыта профилактика өҥөтө буолар. Аны таһынан буоллаҕына бу Айсен Сергеевич бэһэҕэ туһаайына эппитим курдук биһиги биһиги эдэр көлүөнэбит доруобуйатын күүскэ көрүөхпүтүн наада. Аны туран буоллаҕына биһиги бу кэрэ аҥардарбыт доруобуйатын эмиэ күүскэ көрүөхпүтүн наада. Ол курдук сүрүн мероприятияларбыт профилактика абортов диэн буолуоҕа. Билиҥҥи туругунан уже биир клиника абортаттан, чааһынай клиника абортаттан аккаастанан турар. Туох баар биһиги государственнай учреждениеларбыт аборттары оҥорботтор. Итиннэ сүрүннээн медицинскэй показаниелара баар буолуохтаах. Биллэрин туран ити үлэ демография өттүгэр эмиэ күүс-көмө буолуоҕа. Демографияны күүһүрдэргэ. Оннук. Дмитрий Дмитриевич, онуттан саҥа үүнэр сылга көрөөччүлэрбитигэр, коллегаларгар баҕаналаргын тиэрдиэххин сөп. Оттон биһи доруобуйа харыстабылга үлэлиир дьон быһыытынан баҕарыам этэ. Биһиги бу Сахабыт сирин олохтоохторо кытаанах доруобуйаны, чөл олоҕу тутуһалларыгар, эрдэттэн медицинскэй профилактиканы ааһан, диспансеризацияны эрдэ ааһан, эпикэлли ыарыыбытын бардын көрө, доруобуйабытын көрө сылдьыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Он таһаҥа кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыгытыгар дьолу, саргыны уонна уһун дьоллоох олоҕу. Дмитрий Дмитриевич бүгүн кэлэн биһиэхэ кыттыбыккар махтанабыт. Ситиһиилэр өссө даҕаны кэлэ турдуннар. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Якутская онкология – это высокотехнологичная система помощи, которая ежедневно принимает несколько тысяч пациентов со всей республики. Более 2500 новых случаев злокачественных опухолей выявляется каждый год. Количество сотрудников выросло в разы. Врачи, медицинские сестры – это сильная команда, объединившаяся ради самого главного – жизни человека. Ежегодно проводятся десятки тысяч диагностических исследований, внедряются инновационные методы лечения, усиливается ранняя диагностика, растет доступность специализированной помощи в арктических и отдаленных районах. В 2024 году произошло историческое событие. Состоялось открытие нового современного онкологического центра в Якутске. Его строительство стало возможным благодаря национальному проекту «Здравоохранение». Открытие центра лично провел президент России Владимир Владимирович Путин. 25 тысяч квадратных метров, 210 посещений в смену, 225 коек круглосуточного пребывания, более 850 специалистов, включая врачей, медицинских сестер, физиков, техников. В новом корпусе установлено самое современное оборудование – диагностическое, эндоскопическое, лапароскопические комплексы, высокоточная лаборатория и патоморфологическая диагностика, комфортные условия для пациентов. Сегодня жители Якутии могут получать высокотехнологичную медицинскую помощь, не покидая пределы республики. Теперь мы можем лечить быстрее, точнее, эффективнее. Ведь вместе мы сильнее рака. Салгыы дьэ тыын суолталаах искэн ыарытын утары охсуһуу тула кэпсэтэбит. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл Саха сиригэр онко сулууспа төрүттэммитэ 75 сыла туолла. Студиям ыалдьытын билиһиннэрэбин Феодосия Гаврильевна Иванова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министерствотын сүрүн онколога, Өрөспүүбүлүкэтээҕи онкология диспансерын эминэн терапия отделын салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин онкологтарын ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ, медицина билимин кандидата, Российская Федерация Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа. Үтүө Федосия Гавриловна пожалуйста, биһиэхэ бу Здоровье харыстабыла национальный проект чэрчитинэн тутуллубут саҥа киэҥ-куоҥ бараҕай киин икки сыл кэриҥэ үлэлээн кэллигит. Дьэ, ол тула туох ханнык сүрүн түмүктэри оҥордугутуй? Ону баҕар сырдатарыҥ буоллар. Дьэттэн манна эһиэхэ студияҕа кэлэргэ мин олох үөрэ-үөрэбин кэллим. Тоҕо диэтэххэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны бу биһи онкологическай центрбыт ровно икки сылын бу олунньу сүүрбэ алта сылыгар туолуоҕа. Ото уже почти икки сыл буоллаҕа дии. Онно олох уларыйыы харахха көстөр. Ол курдук хаамай бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын нэһилиэнньэҕэ онкологическай көмөнү оҥоруу ахсаана, хаачыстыбата тубуста. Ол курдук биһи элбэх дьоннору көрөр буоллубут. Ол курдук биһи саҥа оборудованиены бу Россияҕа олох тарбахха баттанар оборудованиелар кэлэн тураллар. Маны барытын биһи быраастарбыт, үлэһиттэрбит баһылааннар, высокотехнологичнай эпэрээһийэлэри оҥорор буоланнар, лап. Лаппа онкологическай сулууспабыт көрдөрүүлэрэ тубустулар. Оттон мин бу түгэнинэн туһанаммын тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Бу былырыын 25 сылга тохсунньу бастакы күнүттэн биһи онкологическай центрдарбытын, ол аата били Центр амбулаторной онкологической помощи диэн миэстэтигэр нэһилиэнньэлээх пууннарга баар центрдарбытын централизациялаабыппыт. Ол аата кинилэр урут центральнай районнай балыыһаҕа сыстар эбит уонна кинилэр истэригэр киирсэр эбит буоллахтарына, билигин кинилэр онкологическай диспансер филиалларын курдук буоллулар. Бу биллэн турар кадр боппуруоһугар, эминэн хааччыйыы боппуруоһугар, бу онкологическай диспансерга саҥа оборудованиены туттан түргэнник обследующай гынар сроктара аччыырыгар, эмтэнэригэр үрдээҕин көмөлөстө. Онон, холобура, урут биһиги республика үрдүнэн 18 итинник центрдаах этибит. Ону билигин 17 гынныбыт. Тоҕо диэтэх куорат иһинээҕи түөрт онкологическай центрдартан биирдэрин диспансер аттыгар чуп-чугас турар дьиэтэ. Ол иһин онно ыарыһахтар ханна да сылдьаллара биир буоллаҕа дьэ. Ол иһин онно диспансерга сыһыаран биэрдибит. Иккис курдук эндоскопическай центр диэн арылынна. Бу эндоскопическай отделениебытыгар олох Россияҕа аҕыйах видеоэндоскопическай туох да оһуобай күүстээх уонна аныгылыы оборудование туруордубут. Бу оборудование тон оҥорор кыаҕа диэн кини ити хаамай киһи органыгар уустук үөс протокаларын көрүү, быар протокаларын көрүү, онно кыайан тиийэргэ кыракый баҕайы маннык туохтар каналлар тиийэннэр көрүөхтээхтэр. Онно бу оборудование үчүгэй диэн төбөтүгэр кыракый баҕайы видео камералаах уонна ол камератын диаметра 3-4 миллиметр. Инньэ гынан бу маннык уустук сиргэ сытар искэннэри тиийэн онтон биопсия ылан түргэнник диагноз туруорарга көмөлөөх. Аны иккис курдук бу эндоскопическай центрбыт хаамыы үчүгэй диэн ити диспансеризация буолар диэн нэһилиэнньэҕэ. Ону буоллана бастакы этабыгар холобура туох эмит очоҕос эбэтэр куртах искэнин уорбалыыр буоллахтарына, бу дьоннору биһиги ордук дириҥник көрүөхтээхпит иккис этабыгар. Ол онно бу центрга кэлэннэр дьэ ол хаамай үчүгэй оборудованиебытынан дьэ көрүллэннэр эрдэ диагноз тураллар. Онтон хаамай үчүгэйэ диэн оттон эмтээһин чааһыгар киирдэххэ эпэрээһийэ ахсаана лаппа тубуста. Ол курдук холоро урут биһиги сылга икки аҥаар тыһыынча эпэрээһийэлэри оҥорор эбит буоллахпытына, билигин түөрт аҥаар тыһыынча эпэрээһийэлэри оҥоробут. Бу эпэрээһийэлэртэн 89 бырыһыана барыта видеоэндоскопическай, ол аата кыракый хайаҕастарынан киирэннэр элбэх уорганы айгыраппаккалар эрэ үчүгэй, үрдүк таһымнаах эпэрээһийэлэри оҥороллор. Аны эминэн эмтээһин отделыгар отделениебыт икки буолбута. Урут биир этэ, онтубут билигин икки буолла. Ол аата элбэх киһи киирэн таххар эмтэнэр. Дневной стационарбыт койкада эмиэ элбээбитэ. Ол эмиэ биллэн турар элбэх киһиэхэ биһиги көмөнү оҥоробут. Уонна хаамай үчүгэйэ диэн оттон хаҥа методикалар саҥа эмтэр схемалар киирбиттэрэ аныгылыы. Оттон дьиҥинэн эминэн эмтээһиҥҥэ сыл аайы ынырык элбэх хаҥа эмтэр, инновационнай эмтэр киирэ тураллар. Россияҕа уопсайынан бу фарм ити маннык производство наһаа үчүгдүк хайдан эрэр бүтэһик ылларга. Онтон лучевой өттүн ылан көрдөххө, эмиэ итиннэ хаҥа методикалары туох хаҥа аппараттарынан хаамай лучевой кини били миэстэтигэр маннык тэһитэ ытыалаан сардаҥаннан эмтиир. Сөп. Онно буоллаҕына таһыгар сытар органнар олох таарыйбакка чопчу искэҥҥэ тиийиэхтээх. Оннугу ситиһэр хаҥа аппараттар уонна иккис ускоритель бүгүҥҥү күҥҥэ үлэлии турар. Оттон холобура поликлиника өттүн ылар буоллахха биллэн турар дьиэтэ-уота кэҥээбитэ, кабинеттар ахсааннара элбээбитэ, онкологтар, приемнуур быраастар элбээбиттэрэ биллэн турар харахха бараҕаллар уонна өскөтүн урукку кэми кытары ахсаан ахсаанынан тэҥнээн көрдөххө, холоро билигин көрөр дьоммут ахсаана элбэх. Аны бу хаҥаһын тырбытыгар оттон ыарыһахтар сытар, сытар условиялара аһары тубуста. Ол курдук иккилии эрэ киһилээх, олох наһаа үчүгэй условияҕа сыталлар. Онон биллэн турар бу маннык үчүгэй улахан аныгылыы оҥоһуулаах центр баара биллэн турар республика олохтоохторугар бастатан туран наһаа туһалаах буолар. Иккис курдук биһи бэйэбит үлэһиттэр даҕаны хайдах эрэ дьоҥҥо сыһыаммыт, көрүүбүт-истиибит, билиэхпитин-көрүөхпүтүн баҕарарбыт даҕаны күн аайы элбээн иһэр буоллаҕа дьэ. Онон туох баар өттүтэ барыта үчүгэй эрэ өттүттэн. Били мотивация улахан били көх киирэр булла дибит төлөҕөтүгэр хамнаскытыгар. Онутан эдэр специалистарынан хааччыллыы быйыл хайа да сыллардааҕар элбэх буолла дии. Эһиэхэ эмиэ кииҥҥитигэр олус элбэх эдэр специалистар үлэлии кэлбиттэрэ буолуо. Олор тустарынан дьэ кэпсиириҥ буоллар. Ото биллэн турар ити улахан сыантыры тутарга хас да сыл инниттэн бэлэмнэммиппит сөп. Онно бастатан туран баар специалистарбытын дойду улахан ити улахан институттарыгар ыытан үөрэттэрбиппит, тас дойдуга ыытан үөрэттэрбиппит хирурдарбытын Япония, Корея, Индия ити ити өттүтүгэр тоҕо диэтэххэ онно кинилэр наһаа күүстээхтэр. Оттон ахсаан өттүнэн ылар буоллахха, урут холобура республикаҕа олох баара-суоҕа биэһинчэ 40 эҥин онкологтаах этибит бүтүн республика үрдүнэн билигин онтуойдарбыт тоҕуһуонтан тахха буоллубут сөп. Быйыл биһиэхэ онкодиспансерга уопсай 61 хаҥа эдэр специалист кэллэ. 61. Бу иһигэр бу барыта быраас буолбатах. Бу манна санитаркалар, сиэстэрэлэр, тех үлэһиттэр бары иччилээх улахан центры барытын оборудованиены көрөн-истэн, дьоннору барыларын сыымайдаан, оннуларын буллартаан элбэх киһи дьаһайар буоллаҕа дии. Онон кадр өттүгэр ити хаҥа ыһыантыр тутуллан туох туһубай элбээһин таҕыста. Урукку хайдах да киһи тэҥниир кыаҕа суох. Холобура, мин онкологияҕа 90 сылтан үлэлиибин даҕаны уруккуну тэҥнээтэххэ билигин олох атын хартыына. Оннук. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги тохтобулга барабыт, ол кэнтэн салгыахпыт. Биһиги бүгүн Саха сиригэр доруобуйа харыстабылыгар 2025 сыл түмүктэрэ диэн тула кэпсэтэ олоробут. Биһигинниин бииргэ болар. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Бүгүн биһиги 2025 сыл түмүктэрэ диэн доруобуйа харыстабылыгар Саха сиригэр 2025 сыл түмүктэрэ диэн тула кэпсэтэ олоробут. Студиябар Феодосия Гарина Иванова, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабыл министерствотын сүрүн онколога ыалдьытты олорор. Феодосия Гарина уонна ти тугу ыйтыахпын баҕарабын. Киин уонна доруобуйа харыстабылын иһинэн өссө атын бырайыактардааххытчы ити чуолаан быар искэнин утары Ол туһунан дьэ сыдытарыҥ буоллар сиһилиир. Оттон ханнык баар проектары бастаан оҥорорбутугар, таһаарарбытыгар били ыарыы көрдөрүүлэрин көрөбүт. Ол курдук биһи республикабыт ити быар араагыгар хаамай элбэхтик ыалдьар регионнар ахсааннарыгар киирсэр. Биллэн турар, бу нэһилиэнньэҕэ холобура быһааран туһаайан эттэххэ, эмискэ биирдэ араак ыарыы буолан хаалбат. Кини итиннигэр предраковай диэн ол аата хроническай ыарыылар, хроническай гепатит фиброз үһүс төрдүс степеннээх, онтон дьэ искэн үөскүүр. Ол иһин именно республика үрдүнэн инфекционистары кытары сүбэлэһэммит, гастроэнтерологтары кытта сүбэлэһэммит, доруобуйа харыстабылын министерствотын этиитинэн биһиги бу рак быар араагын утары эрдэ ити циррозтаах дьоннору көрүөххэйиҥ диэн. Бу проекка буоллаҕына хаамай оттон этии киллэрбитэ диэн онкологическай научный центр Блохин аатынан центрдар кинилэр биһиэхэ специальный маннык реактив биэрбиттэрэ. Ол реактив холоро биһи ыарыһахтартан хааннарын ылабыт. Гепатиттаах дьоннор, циррозтаах дьоннор, үһүс, төрдүс степеннээх фиброзтаах дьоннор оройуоҥҥа буолунайдар. Ол дьоннортон биһи хааннарын ылабыт уонна ол хааннарын ыланнар инфекционистар биһиэхэ бу хаҥа диспансербытыгар ыыталлар. Ыыталлар. Аха, ол ыыттахтарына дьэ бу хаҥа оборудованиебытынан көрөммүт, ону кини ханнык белок баарый бу манна рак. быар араага буолар дуу буолбат дуу, баар дуу суох дуу диэн ымырты оҥоробут, аны дальше глубоко дириҥник көрөн киирэн барабыт сөп. Ону бүгүҥҥү түгэҥҥэ биһи итини январь ыйтан хаҕалаабыппыт, 25 сылтан, ону 500 киһини көрүөхпүт диэммит былааннаммыппыт уонна 500 реактив ылбыппыт. Онтубут буоллаҕына бүгүҥҥү күннээххэ 200 сэттэ уонча үс сүүсчэкэ киһи буолла сөп. Ону ити оройуоннарга туһаайан этэбин, холоро дьоннор истэр буоллахтарына циррозтаах дьоннор үһүс, төрдүс стадиялаах фиброзтаах диэн бэйэлэрин диагнозтарын билэллэр буоллаҕа дии. Оннук дьоннор олох активно бэйэлэрин поликлиникаларыгар кэлэннэр оннук баар үһү, ону мин хааммын ыытыҥ диэн этиэхтэрин наада. Өскөтүн туох эмит онно күчүмэҕэй эбэтэр хайдара хатаммат буолла биһиэтэх кыахтарын наада. Аны ити элбэх скрининговай программалар бараллар. Ол аата буолла скрининг диэн холоро доруобай нэһилиэнньэҕэ ыарыы суох эрдэҕинэ дьоннору анкетирование көмөтүнэн, боппуруостар көмөлөрүнэн, били группа риска диэн чопчу ол дьоннору дириҥник уже көрөн, чинчийэн киирэн бараҕын. Ол түмүгүнэн биһиги холобура ити сүүрбэ сыллаахха итинник скрининговай икки программаны хайаабыппыт алта ыарыыга. Онно бу скрининговай программа көмөтүнэн биһи холоро бастакы икки стадиябыт бырыһыана лаппа үрдээтэ. Ити биһиэхэ наһаа наадалаах, тоҕо диэтэххэ биһи национальнай бырайыактаахпыт. Бу бырайыакпытыгар түөрт туох тоһуобайдаах индикатордаах, бу индикатордар тардары биһи ый аайы олох боруоста хонтуруолга тутабыт оруйу республика үрдүнэн онтуйбутун олох сүүрбэ түөрт сылтан быйыл эмиэ толоруохпут диэн эрэлбит үчүгэй уонна улахан туп аҕыйах хонук хаалла толоруохпут. Онтон нацпроектар чэрчилэринэн уопсай түмүктүүр этилэргин, иһитиннэриигин этэриҥ буоллар. Оттон бу дьиҥинэн государство онкологическай ыарыыны утары туох да үҥкэн үлэни оҥорор сөп, хаччы бөҕөнү биэрэр проект, программа бөҕөтө. Биһини барыбытын олох үрдээҕин сыаллыыллар, хоруктууллар, оннук гынаҕыт ол олору толороорубут биһиги мероприятие бөҕө ыытабыт нэһилиэнньэҕэ. Ол оннуттан этэрим диэн хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйатыгар бэйэтэ кыһаллыахтаах. Билигин ону баҕас ити доруобуйа харыстабылын министерствота да ханнык баар балыыһа осенен государство дьон доруобуйатыгар үрдээҕин хаһааҥҥытааҕар даҕаны кыһаллар буолла. Ону холобура сөп түбэһиннэрэн бэйэлэрин бириэмэлэрин үлэһит дьоҥҥо холобура күчүмэҕэй үлэлээн киһи хас сырдыттан киэһээҥҥэ диэн уоппуска кэмигэр иин бэйэлэрин оннук былааннаналлара буоллар диэн отто баҕаһынаабын этэбин. Биһимиэри биэрбит эриниктиэммит этэбит. Федоса Галина бүгүн кэлэн дьүбүһэхэ сырдаппыккар, олус сиһилии үчүгэйдик өссөөбүккэр махтанабыт. Өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ туруохтара диэн эрэнэбит. Коллегаларгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Көрсүөххэ диэри махтал. Махтал эһиэхэ эмиэ. Мы приветствуем вас на торжественном открытии нового здания детской поликлиники. От всей души поздравляю вас с открытием детской поликлиники. Это на самом деле ключевой, долгожданный социальный объект для всех жителей района. Уважаемый Арсен Сергеевич, разрешите начать открытие детской поликлиники Центральной районной больницы. Разрешаю. Вместе с вами сегодня радуюсь тому, что наконец-то Олекминский район имеет свою детскую поликлинику. Это очень здорово. С сегодняшнего дня наши дети будут получать качественную медицинскую помощь в светлом, уютном и, самое главное, теплом здании. Мы обещаем, что будем работать, не покладая сил. Спасибо большое. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар, аҕам саастан уһун үйэлэниигэ. Саха сиригэр гериатрия сулууспата сайдар, киин куоракка, улуус киин балыыһаларыгар гериатрия кабинеттара үлэлииллэр. Биһиэхэ сэһэргии кэллэ Сахая Ивановна Тимофеева, үһүс нүөмэрдээх өрөспүүбүлүкэтээҕи балыыһа тэрийэр методическай үлэтигэр главнай быраас солбуйааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, баһалыста бу өрөспүүбүлүкэ үһүс нүөмэрдээх өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа Саха сирин биир эмиэ уһун историялаах балыыһата буолаҕыт дии. Аҕам саас ыарыыларын эмтиир балыыһаҕыт, олоҕу уһатаҕыт, үгүс элбэх хайысхалардааххыт, подразделениелардааххыт. Дьэ, медицина көмөтүн ханнык көрүҥнэригэр эһиги күн бүгүн бу ситиһиилэри бэлиэтиигитий? Биһи быйыл буоларын курдук главнай бырааспыт Ольга Викторовна Татаринова медицинскэй наука доктора салайааччылаах күүскэ үлэлии сылдьабыт. Уруккутун курдук эмиэ ситиһиилэр бааллар, сыл аайы баар. Онтон бу быйылгы сыл ситиһиилэриттэн хаамай тоҕоһулаан этиэхпин баҕарабын. Быйыл реабилитация лицензиятын ыллыбыт. Былырыын быйыл элбэх оборудование тыласпыппыт. Национальный проект чэрчитинэн киирбитэ биһиэхэ. Ол онон онон көмөлөһүннэрэн быраас үөрэннэ уонна биһи ол методиканы хатаан туттабыт, хатаан дьону ол методиканан эмтиибит диэн лицензия ну, туоһулаатыбыт. Ол буоллаҕына особенно инсульт кэнниттэн ыарыһахтарга күүскэ көмөлөһөр. Хаамаллара мөлтөөбүт, саҥараллара саҥараллара эмиэ мөлтөөбүт дьоҥҥо. Вот. Ону таһынан быйыл Биллэрин курдук биһи эмиэ реабилитация вот про реабилитацияны кэпсээтим. Аҕам саастаах дьоҥҥо күүстээх үлэ барар. Уонна Ольга Викторовна наука доктора буоларын быһыытынан биһи научнай үлэбит эмиэ элбэх. Холобура, ити врожденный холестериннаах дьоннор эмтиибит, маныыбыт, хаан убатар эмп хайдах киһиэхэ дьайарын эмиэ ону үөрэтэбит. Минздрав көмөтүнэн уонна биһи балыыһабыт быраастара ол кабинеттары улуустарга эрийэн үлэтэллэр. Онно кэлэн көрдөрүнүөххүтүн сөп. Ону таһынан биһи Предиктивная медицина киинэ эмиэ баар. Да, предиктивная медицина киинэ эмиэ баар. Онно эмиэ генетическэй ыарыылары үөрэтии бара турар. Вот. Он это быйыл стандарт системы управления, основанный на принципах повышения удовлетворенности пациентов диэн эмиэ сертификацияны ааспыт эбиккитти. Да, быйыл эмиэ итинник улахан күүстээх үлэ барда. Ити буоллаҕына ыарыһах биһи балыһабытыгар кэлэн муна тэнэ сылдьыбатын туһугар, ханна даҕаны кэтэһэн өр олорботун туһугар киирэриттэн көрсөн атааран, сирдээн уонна кини били кэтэһэ олорон холобура уу иһиэн сөп, кыратык аһыан сөп диэбит курдук инник все удобства предусматривает вот этот вот сертификат. Ону буоллаҕына элбэх үлэ процеһа уларыйыы киирдэ үлэ үлэ процеһыгар саҥа администратор киирдэ холобура эмиэ ыарыһахтары көрсөр ыйар ону таһынан били навигация эмиэ уларыйда холобура ыйааһын эмиэ ол ну ханнык кабинетка хаһан ханна баралларын барыта били пациеҥҥа эмтэнээччигэ табыгас да тупсаҕай ким даҕаны да ну мумматын туһугар диэбит курдук да балыыһалар балыыһалар улахаттар онно хайа өттүгэр барарын эмиэ киһи ну мунаахсыйан ордук аҕам саастаах дьоннор дии онутан аныгы ньымалартан оҥоһуу өйү туһанан эрэҕитти бу туһунан дьэ буоллар оҥоһуу өй биһи балыыһабытыгар бу быйылгаттан саҕаланна биһи договор түһэрсэн Борсуйдук эттэххэ туох умные камера. Ол камера буоллаҕына холобура киһини кырдьаҕас киһи, аҕам саастаах киһи балыыһаҕа сытан охтуон иннинэ маннык били туохтарын хамсаныытынан охтоору гынна диэн медперсоналга знак бериэхтээх сигнал. Оччотугар медперсонал кэлэн түргэнник киһини упреждающие меры принимает буолла дии. Оччоҕуна киһи охтубат, тугун өлө, ну, тугун да өлөрбөт. Уонна буоллаҕына бу бэҕэһээ биллибитин курдук, биһи биллибитинэн биһиги биир эмиэ проекпыт искусственный интеллект туһанан оҥоһуллуохтаах проекпыт прогноз антибиотикорезистентности диэн грант кыайбыт биир мөлүйүөннээх грант кыайан ол эмиэ үлэ барыаҕа ол буоллаҕына туох антибиотик иһэ илигинэ бу киһиэхэ ол антибиотик хайдах дьайыай диэбит курдук то есть испэккэ сылдьан били эрдэттэн прогнозтаан көрүөххэ сабаҕалаан да сабаҕалаан көрүөххэ Вот. Ону быһаараҕыт. Ону быһаарабыт, аха. Ол ол онно күстээх үлэ барар. Олус үчүгэй. Онтон нейрореабилитация оҥорор эмиэ саҥа оборудование ылбыккыт эбит. Кэпсээбит. Инсульт кэнниттэн да? Инсульт кэнниттэн да стимуляция, магнитная стимуляция диэн киһи мэйиитин били стимулируйдаан өлбүт участоктарын тилиннэриэххэ сөп. Отон восстановить можно хороҕун. Ити да чөлүгэр ну максимально түһэрэ сатыыбыт. Ол эмиэ, конечно, инсульт тугуттан зависит. Көрүҥүттэн, Көрүҥүттэн, степениттэн. Да, степениттэн, от области, да. Ол иһин ну, в общем, быраастар бу били билиҥҥи көрүүлэринэн особенно били куһаҕаннык хаамар, мөлтөхтүк хаҥарар игин дьоҥҥо олох үчүгэй результаттар бааллар диэн этэллэр. Онон биһи ону эмиэ күүскэ дьарыктаныахтаахпыт, сайыннарыахтаахпыт. Оны кабинет памяти үлэлиирин билэбин. Да, кабинет памяти. Долголетия Да, да. Итини эмиэ кыртык кэпсиэхпин баарым. Быйыл Биһи уопсайынан некоммерческая организация «Долго жить» диэни кытта олох күүскэ үлэлэһэбит. Кинилэр биһиэхэ наар көмөлөһөллөр. Били ыарыһах сытар ыарахан сытар ыарыһахтарга көрүүнү оҥороллор. Ол ходу очень много помогают. Ол иһин буоллаҕына кинилэри кытта эмиэ грант сүүйэн студия когнитивного здоровья диэн арыйдыбыт. Центр активного долголетия бытыгар. Ол буоллаҕына туох диэххэ сөбүй? Простойдук эттэххэ, күнүс кырдык түөһэйии саҕаламмыт дьонноро кэлэннэр дьарыктанан, эминэн ну, дьарыктанан ол түөһэйиини тохтотоллор, элбэтэр уһатан биэрэллэр. Сөп, махтанабыт Саха Ивановна, биһиги билин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн салгыахпыт. Александр Сергеевича мы проводим оперативное лечение катаракты. У нас никогда такого не было. Огромное вам спасибо. Далекая Якутия, она родная нам стала, близкая. Огромная благодарность за то, что вы помогаете нашему городу. Огромный-огромный вклад. Очень внимательно к нам относились. Спасибо, конечно, Республике Саха-Якутия. Спасибо. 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 Приезжайте еще. Больных нет. Очень благодарна врачам за оказанную нам помощь. Это здорово видеть и чувствовать заботу и внимание врачей. Большое, огромное спасибо вам. И дай Бог здоровья. Дай спасибо. Бог здоровья. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Бүгүн биһиги Саха сиригэр доруобуйа харыстабылыгар иккитинчи сүрбэ биэс сыл сүрүн түмүктэрэ диэн тула кэпсэтэлэробут. Салгыы студия малдьытын билиһиннэрэбин Пантелеймон Евстафьевич Аргунов, офтальмология республикатааҕы балыыһатын үрдүк категориялаах офтальмолог, лазернай хирург бырааһа, байыаннай дьайыы бэтэрээнэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, кэлинэр саҥа дьылынан. Махтанабыт эйигин эмиэ. Дьэ, оттон биллэн турар балыһаҕыт иһинэн сүрүн ханнык үтүө түмүктэри оҥордугутуй, көрдөрүүлэргит, уонна бу Донецкай Народнай Республикаҕа эмиэ үлэлээн кэлбиккитин билэбит. Ол туһунан дьонно үрдүк таһымнаах ханнык төһө операция оҥоһулуннай? Оттон 2025 сыллаах үксүн үлэбит диэн буоллаҕына дальше хайдан бара турар. Катарактаны кытта катаракталара пресслээһин барар, глаукоманы кытта охсуһуу. Билигин уонна кыдьаастарга опциянан киһи сааһа уһаан макулярная дегенерация диэн ыарыы баар. Онтуйбут элбээн элбээн эрэр, ону кытта эмиэ утары охсуһабыт, ол иһин буоллаҕына оборудованиеларбыт, туохпут барыта хаҥаттан хайда турар, аппаратура кэлэ турар. Ону кытта эттэххэ, например, Solix диэн аппарат кэлбитэ, кини буоллаҕына сетчатканы по клеткам мартан арааран көрөр. Онно буоллаҕына таһынан буоллаҕына лазердабыт эмиэ уларыйа тураллар. Хирургическая аппаратура эмиэ хаҥаттан кэлэ турар. Оннук. Онно биир бүтэһик аппарат була Аврора диэн кини буоллаҕына барыта бииргэ тэҥҥэ тугу оҥорор сетчаткатын, сетчаткабыт роговицатын көрөр, харах инниһин көрөр, онно төһө күүстээх онно турар диоптрдаах линзаны турар ханааданы харазы бэдааҕын таһарар. Отон оттон китин чүрбэккэ хылтан. Новые территории баран үлэлиибит. Тоха Донецкая областька Кировскай куораттан хаалаабыппыт. Онтон Хүрү Кировскайга буолла билигин филиалбыт аһыллан турар. Онно быраастар баран үлэлииллэр. А так онно бэйэбит эмиэ үлэһит быраастардаахпыт. Онно Докучаевскай куоракка баран операциялар оҥороллор. Опциянан үс сыл устата 6 тыһыынча курдук операция барыта катарактанан, тоннаҕа операция макулярная дегенерацияны оҥордубут. То лазерна эмиэ онон үлэлээбиппит лабораторияҕа. А так была бэйэ балыыһабытыгар 2005 сылга примерно 5 аҥаар тыһыынчаттан операция только катарактанан эрэ буолла, улахан улахан показатель быт. Ол үрдүнэн буллаҕына атын улуустарга баран выездной бригадаларбыт хирургтарбыт үлэлииллэр. Хаамай ыраах тиийэр ыппыт тиксии, онон примерно тыһыынчаҕа сүүстэн тахха операция буолла. Ол сэлбэх операция дии, барыта үрдүк таһымнаах буолла дии. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит, биһи билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн салгыахпыт, биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Офтальмология республикатааҕы балыыһатын медиктара Саха сирин олохтоохторугар үгүс операциялары оҥордулар. Ол иһигэр саҥа территорияларга Донецкай Народнай Республикаҕа мүөллээтилэр. Маны сэргэ Харах республикатааҕы балыыһата Нерюнгри куоракка харахха микрохирургия киинин арыйда. Биһиэхэ сэһэргии олорор Пантелеймон Евстафьевич Аргунов, үрдүк категориялаах офтальмолог, лазерный хирург быраас. Пантелеймон Евстафьевич, уонна ханнык атын регионнары кытары үлэлэһэҕитий? Дальний Востокка буоллаҕына биһи билигин Магаданы кытта үлэлиибит. Магадаҥҥа территория улахан буоллаҕына тоҕон ылардаах элбэх киһи материкка диэки бараннар, быраастар тиийбэттэр. Ол иһин биһитини кытта соглашениялаахтар. Соглашение тэрсиэппит. Аны кыһыҥҥы зимниктарынан буолла биһи команда дьон бөһүөлэктэри көрөбүт. Бөһүөлэктэргэ ыарыһахтар, онно кимиэхэ катарактан аатыный, кимиэхэ глаукоманан операция аатын булан көрдүүбүт, онно кинилэргэ буолан направление курдук Магадаҥҥа ыытабыт. Ол кэнниттэн буолла биһи быраастарбыт, хирургтар Магадаҥҥа көтөн тиийэллэр, онно тиийэн ол ыарыһахтар операциялыыллар, көмөлөрүн оҥороллор. Онно перспектива буолла билигин туохха үлэлиирбит. Чукотска Чукоткаҕа, онно Еврейский автономный округка оннук жилени баа ыытыахтаахпыт. Онотон дьэ ордук саамай ити катаракта тарҕаммыт быһалаах биһиэхэ сах сиригэр ити тула дьэ профилактикатын баһаалыста биһиэхэ сүбэлиириҥ буоллар. Ааттан кылгастык эттэххэ, урут 1995 сыллаахха Всемирная организация здравоохранения былаан турбута удаление устранимой слепоты диэн. Ол буллаҕына катарактаны кинилэр быһааран эппиттэрэ. Тоҕо диэн катарактаабалла киһи көрбөт буолан хаалар, иһиттэҕинэ, аны операцияны киһи көрөрө үчүгэй буолар. Төннөн кэлэр. Примерно оннук кытта тэҥнээтэххэ глаукома оннук кыайан буолбат. Глаукома тус сиэбитин төттөрү төннөрбөт. Ол иһин буоллаҕына биһи катарактаны кытта үксүн үлэлиибит. Катарактаны ыла сатыыбыт. Тоҕо диэн киһи термин бар качество жизни диэн. Онно кинилэр качество жизни улааттын кына үчүгэй ордук буоллун кына диэн. Вот. Ол иһин профилактиката диэн основной была туох диэххэ Сахарный диабеттаахтарга, гипертониктардаахха давлениеларын үчүгдүк көрө сылдьыахтарын наада, саахардарын көрө сылдьыахтарын наада. Ол осложненная катаракта буолар. А так буоллаҕына возрастной катаракта диэн баар. Ол буолла киһи иһин биир эмиэ эппитим курдук киһи үйэтэ уһаан иһин биир хайдар. Он просто кэмин көрдөрө сылдьыахха наада. Тоҕо диэн биир хараҕар булай тэҥҥэ харахтарга тэҥҥэ сайдыбат биир өттүгэр ханнык эрэ күүскэ барыан сөп. Ону кини буолла биир хараҕар үчүгдүк көрөр диэн наадыйбакка сылдьан сөп. Онно тиийэн буллаантан бырааска тиийэн көрдөрбүтэн туйа уже аһары иһитэн иһдьэттэн хараҕы хайа трави гынар дьаат курдук таһаар онно онто эмиэ кутталлаах ол иһин эрдэ оҥоруохха наада. Аха, ону тон градациялаах биһи например төрт строчкаттан аллара көрөр буоллаҕына очколаах ылабыт операцияҕа. Вот. Так буоллаҕына ол перезревающий буоллаҕына оттон кинилэр хырдыгы хараҥалар араар буолаллар ол оннукка тириэрдимиэххэ наада. Уон те күһүн ди атырдьах ыйын бүтүүтэ Нерюнгри куоракка ди филиалгыт. Атырдьах ыйын бүтүүтүгэр буолла Нерюнгрига улахан филиал аспыппыт. Кини соҕуруу улуустар ити Нерюнгри промышленный улахан улуустар буолла Нерюнгри Алдан. Ол онно баар ыарахтара хааччар гына тоҕо диэн өрүс быстыытыйан биһиэхэ мэһэйдиир. Кинилэр кэлэллэригэр, ол иһин буоллаҕына ыраатах туспа кинилэр бэйэлэригэр центрдаахтар, онно эмиэ биһи быраастар үлэлииллэр, кинилэр ыарыһахтары бэлэмнииллэр, оннуттан биһиэхэ буоллаҕына этэллэр, бачча ыарыһах катарактаҕа бэлэмнэннэ, бачча ыарыһах уколга бэлэмнэннэ, бачча ыарыһахха глаукома операция наада диэн. Ача биһи мантан Свердловаттан быраастарбытын тэрийэн ыытабыт кинилэргэ. Кинилэр былаан бараллар, оннуттан операциялаан баран төннө кэлэллэр. После операционной былаана ол көрүү көрүүтүн былаана олохтоох быраастар бэйэлэрэ оҥороллор. Онтон саҥа сыл үүнэн эрэринэн көрөөччүлэрбитигэр уонна коллегаларгар баҕа санааларгын тиэрдиэххин сөп. Оттон баҕа санаам дьэ буоллаҕына ырдык ханаалаах хаҥа дьылы көрсүн, вот барыта үчүгэй тэҥҥэ буоллун. Туннук уонна бэйэм быраас быһыытынан диспансеризация ыарыһахтар обязательно аһарыттыннар. Ты ыарыһахтар болдьоннор бары население барыта диспансеризация аһарыттын. Тоҕо диэн диспансеризация наадалаах. Биһиэхэ тиийэппитин курдук глаукома тугу сиэбитин төннөрбөт, ол иһин тиийэн раннее выявлениеҕа көрдөрөр ордук. Төһөнөн да биллэрэбит, чону үчүгэй эмтиибит. Оннук буолла дии. Пантелеймон Евстафьевич бүгүн кэлэн биһиэхэ сырдаппыккар үлэҕэ хамнаскытын ситиһиилэр өссө даҕаны кэлэн кэлэ турдуннар. Коллегаларгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Көрсүөххэ диэри махтал. Махтал. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Бүгүн биһиги доруобуйа харыстабылыгар 2025 сыл сүрүн түмүктэрэ диэн тула сэһэргэһэ олоробут. Биһиэхэ доруобуйа харыстабылын халайааччылара, быраастар ыалдьыттыыллар. Саха сирин биир сүрүн улахан эмтиир киһи төрүөҕүттэн ытык сааһыгар диэри медицина үрдүк таһымнаах үгүс көмөтүн оҥорор республикаҕа биир бөдөҥ балыыһа, республикатааҕы клиническэй балыыһа буолар. Ону сэргэ медицина көмөтүн миэстэтигэр тиэрдэр медиктэр мобильнай биригээдэлэрин киинэ быйыл бу балыыһа иһинэн киирдэ. Уһун көхтөөх олох уонна дьиэ кэргэн национальнай бырайыактар чэрчилэринэн биһиэхэ сэһэргии сүбэлии кэллэ Алена Михайловна Никитина, Республикатааҕы клиническэй балыыһа главнай бырааһа, социальнай өйөбүл уонна нэһилиэнньэ доруобуйатын харыстабылын бастайааннай хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ, Российскай Федерация Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Баһаалыста дьэ бу түмүктүүр биэрибитигэр кытта кэлбиккэр махтанабыт. Бөдөҥ балыыһа буолаҕыт. Эһиги искитинэн дьэ бу перинатальнай да киин баар, мобильнай быраастар кииннэр эмиэ кэллэ. Доруобуйа харыстабыла уонна уһун көхтөөх олох национальный проектар чэрчилэринэн дьэ ханнык сүрүн ситиһиилэри бүгүн биһиэхэ бэлиэтээн сэһэргиэххиний? Продолжительная активная жизнь национальный проект сүрүн сыала киһи олоҕун уһатыы. Онно ситиһэргэ республика үрдүнэн медицинскэй көмө хаачыстыбатын үрдэтэллэр, ыарыктары эрдэттэн буларга, сэрэттии үлэтин ытыллар. Ытарга. Да, ытарга. Саха сиригэр эндокринологическай службатта республикатааҕы клиническэй балыыһа иһигэр баар. Да, биэххэ баар. Күнээйи 100 киһи курдук көрдөрөллөр. Уонна төрдөн койкалаах стационар бар. Саха сиригэр уонна центрга современный медицинское оборудование кэлбитэ. Ол курдук современный УЗИ харах киинэ биэх кэлбитэ уонна харахха лазерный аппарат онон операция оҥороллор быраастарбыт уонна да атытынар уонна республикаҕа 18 центральнай балыыларга туох аппарат ыыппыппыт гликированный гликированный гемоглобин аппараттара. Уонна эһиил атын да центрдар арыллыахтара. Эһиил Мирнэйгэ арыллар. Иккитинчи сүүрбэһэтти сылга Нерюнгрига. Ол центрдарга биһи, так сказать, улахан центрбыт көмөлөһөр, методическай үлэнэн. Уонна республикаҕа 33 тыһыынчаттан тахса киһи сахарный диабеттаах буолан диспансерный учетка турар. Сылын аайы ыарыһах ахсаана элбээн эрэр. Бу сылга 1207 киһи киһинэн элбэх киһи саҥа учуокка турбут. Ол иһин би сүрүн үлэбит сахарный диабет эрдэттэн булуу, киһини эмтээһин, диетаны сөпкө тутарга үөрэтии. Уонна биһиэхэ школа сахарного диабета диэн баар. Аха, ол школаҕа порядка хэттэ тыһыынча курдук киһи үөрэммитэ быйыл. Элбэх баайыт. Оны мобильный бригадалар үлэлэрэ эһиэхэ көһөннөр кинилэр саҥа дьиэҕэ киирдилэр. Улахан өрөмүөн буолла дии. Да. Бу туһунан сырдатарыҥ буоллар биһиэхэ кэпсээр. Да, мобильнай биригээдэлэр кииннэрэ биһиэхэ быйыл кэлбиттэрэ. Онон наһаа үөрбүппүт, конечно. Аха, быйыл мобильнай биригээдэлэр уонна Арктикаҕа уонна саамай ыраах нэһилиэнньэлээх нэһилиэккэ оҕуон икки сырыы оҥорбуттара. Ити, конечно, наһаа элбэх. Аха, да, наһаа улахан нагрузкалаахтар бии быраастарбыт. Тем не менее, уопсайа төрдөн тыһыынча курдук тахса, ну, олохтоох медицинскэй көмө ылла. Ол иһигэр үрбэ алта тыһыынча тахса улахан дьон уонна 13 тыһыынча тахса оҕолор. Аха, Абый уонна Өймөкөөн районнарыгар халлаан утугар эмсэҕэлээбит сирдэргэ аҕыс сүүстэн тахса киһи көрдөрбүтэ, эмиэ көрдөрбүттэрэ. Уонна түмүктэрбит көрдөрөрө сүрэх ыарыыта бастакы миэстэ сылдьар. Ол сүрэх тымыр ыарыыларын сэрэтии үлэ сүрүн буолан көрдөрөр. Иккис место харах ыарыылара. Но это больше объясняется тем, что скрининг барар. Ну, ранняя диагностика. Да, да, ранняя диагностика. Үһүс уонна төрдүс миэстэҕэ үдьүөр уонна уҥуох быччын систиэмэтин ыарыылара. Бэҕэһээ Ил Дархан туһаайан этиитигэр ийэ буолууну өйүөххэйин диэн этте дии. Сүрүн сорукпут буолар, барыбыт сорукпут. Онно дьахалбыра дьиэ кэргэн национальный проект чэрчитинэн туох ханнык дьэ үлэлэр буоллулар? Дьиэ кэргэн национальный проект эмиэ көмөлтөтө наһаа улахан дьоннорго вообще Саха сиригэр. Ол проегынан би перинатальный центрбыт элбэх медицинское оборудование ылбыта. Порядка 35 миллион курдук хаччыга оборудование ылбыппыт. Ити отделение реанимации, чүчүлэргэ отделение реанимации новорожденных, ну, атын да отделениелар медицинское оборудование ыллылар. Ол иһин биһи материально-техническая база вот расширяется. Кэҥиир, да, да, хаҥыр, и медицинская помощь улучшается, так скажем. Олото ийэ булааччы, оҕолонон баҕарааччыттан үрдүүр буллаадьыбыт да, үрдүөхтээх. Сөп. Оннотон Алена Михайловна. Саха сирин олохтоохторугар бэйэн бу быраас, уонна салайааччы киһи быһыытынан эмиэ баҕа санааларын гын, иһитиннэриилэргин, бэйэн сүбэлэргин тиэрдэриҥ буоллар. Саха сирин олохтоохторун республикатааҕы клиническэй балыыһа коллективыттан, аатыттан саҥа 2026 сылын истин эҥэрдэ. Саҥа дьылыга олоххутугар саҥа ситиһии, саҥа кыахтары баҕарабыт. Конечно, кытаанах доруобуйаны дьиэ кэргэҥҥэ уонна чугас дьоҥҥутугар эйэни саҥа дьылынан. Алена Михайловна бүгүн кэлэн биһиэхэ сырдаппыккар, сэһэргээбиккэр махтанабыт, көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр эмиэ туһалаах истибиттэрэ буолан эрэниэххэ. Онто үүнэр, кэлэр саҥа сылга ситиһиилэр сүдэҕини кэлэ турдуннар, дьоммут-сэргэбит доруобуйаларын көрүнэ сырыттыннар. Махтанабыт, көрсүөххэ диэри. Махтал. Машину восьмую получили. Она очень хорошо в эксплуатации. По программе в деревнях они будут бегать у нас. Для нашей огромной республики автомобильный транспорт – это очень важно. У нас уже стала новой традицией здесь вручать ключи от автомобилей для медицинской помощи. Рад, что за последние годы уже сотни автомобилей по национальному проекту поступили в нашу республику. Сегодня для нас радостное, долгожданное мероприятие. И, конечно, это то, что необходимо для наших медицинских организаций. Такую машину получить – это радость для нас. Ждали, конечно, очень приятно. Владимиру Владимировичу Путину отдельная благодарность, что этот проект здесь есть. И вот такие маленькие села даже могут получить свой автомобиль. Эйгэ доруобуйа таһаарда салҕанар. Аныгы технологиялар медицина хаачыстыбалаах көмөтүн түргэнник тиэрдэри хааччыйаллар. Биһиэхэ сэһэргии кэллэ Петр Владимирович Никифоров, медицина Саха сиринээҕи информациялыыр аналитикалыыр киинин дириэктэрэ, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицина институтун онкология базовай кафедратын доцена. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Петр Владимирович, дьэ бу аныгы технологиялар медицина көмөтүн тиэрдэргэ хайдах көмөлөһөллөрүн биһиэхэ сырдатарыҥ буоллар. Отой аныгы технология, конечно, бу медицинаны биһиги өҥөнү ыларбытыгар уонна быраастар өҥөнү биһиэхэ оҥороллоругар сүрдээх түргэтэтэллэр. Ол курдук биһиги барытын урукку курдук буолбакка, кумаахыннан буолбакка электроннай буоллубут. Онтон быйылгы новшествоны этэр буоллахха, оттон биһиэхэ быйыл бу сүрдээх улахан хаҥа киирээһин буолла. Бу биһи Сахабыт сирин республикатын өйөөһүнүнэн биһи Минздравпыт Елена Николаевна хамсааһынынан бу биһиги федеральный цифраны кытта уонна федеральный Минздравы кытта бу госуслуганнан ити диспансеризация барыга анкетаны оҥордубут. Ол анкетабыт буоллаҕына оттон билигин киһи урут биһи бары билэрбит курдук поликлиникаҕа кэлэмэн кумаахы биэрдэхтэрин ону барытын толоробут. Ол кумаахынан онтон аны медсестрэлэр, быраастар аны ону барытын системаҕа угуохтаахтар этэ. Онтон билигин буоллаҕына хас биирдии биһиги спокойно дьиэбитигэр олороммут ити анкетабытын госуслугаҕа толороммут уже эрдэттэн биһи бырааска көрдөрөбүт. Көрдөрө тиийбиппит уже анкетабыт баар буолар. Ити уже үлэҕэ киирдэ. Инньэ гынан биһиги бу быраас үлэтин чэпчэппит эбит саныыбыт уонна буоллаҕа биһи бу информацияны хомуйарбытыгар хас биирдии киһи ыксаабакка ити информацияны уктаҕына, чопчулаан уктаҕына биһи өҥөнү оҥорорбут качествота үрдүүр диэн ити биир киллэриибит, иккис киллэриибит оттон биһи бары билэрбит курдук дойдубутугар бу национальный мессенджер кэллэ Макс диэн ааттаах ол мессенджеринэн буоллаҕына били араас олох эйгэтигэр барытыгар киирдэ дии холобура билэбит оскуолабыт оҕолорбутун көрөбүт хайыыбыт да билигин манна биһиэхэ доруобуйа харыстабылыгар бу госуслуганан хуруттары курдук запись баар буолла ол эбэтэр максынан нөҥүө биһиги бырааска хуруттараммыт уже балыыһа кэлэрбитин чопчу биллэрэн туран кэлэбит Онтон киин иһинэн уопсай онута көрдөрүүлэргит хайдахтары биһиэхэ сырдатарыҥ буоллар Оттон киин иһинэн биһи кэпсиир буолар информационно-аналитическай киин буоларбыт быһыытынан оттон биһи стат дааннайдары бэйэбитигэр тутан олоробут. Ол курдук биһиги бу сылга биһи 1 миллион 6 510 киһи хаҕалаабыппыт. Инньэ гынан буллан бу төрөөһүммүт көрдөрөөһүн оттон 10 сыл түөрт дэһээтэ диэн бу 11 тыһыынча киһиэхэ бу Дальний Востоктан уонна Россия көрдөрүүлэриттэн үрдүк буолла. Ол курдук биһи 11 ый түмүгүнэн биһи Сахабыт сиригэр 9 тыһыынча 475 оҕо күн сирин көрдө. Онтон бу ыарыы туһунан этэр буоллахха, бу заболеваемость диэн бу хас биирдии киһи поликлиникаҕа туох сыаллаах-соруктаах кэлэрий диэн көрдөрүү бар. Ол эбэтэр ыалдьан кэллэ дуу, профилактикаҕа сылдьан кэллэ дуу диэн. Ити көрдөрүүбүт биһиэнэ бу Россия көрдөрүүлэрин кытта тэбистэҥ 2 тыһыынча 1 тыһыынча киһиэхэ көстөр, 2 тыһыынча улахан дьоҥҥо структурата буоллаан арыйатын. Улахан дьон даҕаны кыра оҕо даҕаны бастакы миэстэҕэ структурата бу тыҥа ыарыыта диэн, тыынар орган ыарыыта диэн. Тыынар орган ыарыыта диэн ити ОРВИ-быт, насморкпыт иҥин барыта холбоһоннор киирэллэр. Ол иһин ити көрдөрүү үрдүк баайы курдук, особенно оҕолорго. Иккиһинэн улахан дьоҥҥо оттон ити хаан ыарыылара киирэллэр, давление ыарыыта ити. Онтон оҕолорго харах ыарыыта. Улахан дьоҥҥо буоллаҕына бу сүһүөх, уҥуох ыарыылара үһүс миэстэҕэ тураллар. Онтон оҕолорго ньиэрбэ ыарыыта киирэр. Итинник курдук туһунан атын-атын көрдөрүүлэр буоллаа дии. Онтон бу манна уопсай тугун көрдөххө, поликлиникаҕа биһи билигин пока 5,8% һырыыбыт поликлиникаҕа кэлэрбит ыарыынан сибээстээх. Онтон 42% эти профилактическай сыалынан кэлэбит. Ол курдук биһи 3 миллионтан тахха киһи биһиэхэ сылын аайы кэлэн көрдөрүнэн барар 3 миллионтан тахха төгүл маннык киһи кэлэр буоллаа дии сырыы буолар хэп. Ол курдук оттон уонна 5 миллионтан тахха киһи ыарыынан кэлэр. Барыта холбоон аҕыс миллион киһини биһи 11 ый түмүгүнэн көрдүбүт. Бу алдьархай күүстээх үлэ икки аҥаар тыһыынча быраас сыл тухары бу 8 миллион киһини приемнаатылар. 8 миллион. Оннук улахан сыыппара. Оннук улахан сыыппара ити улахан күүстээх үлэ тугуттан турар. Онно этэргэ дылыттан билигин бу национальный проект буола турар саҥа ити продолжительная активная жизнь диэн. Ол түмүгүнэн биһиги 30 сыллаах ити показательбит уларытыахтаахпыт. То есть биэһантан тахха бырыһыан профилактическай сыалынан кэлиэхтээх, онтон ыарыыннан обращайся буолааччы аччыахтаах. Диэн. Онтон бу круглосуточный стационары кэпсиир буоллахха биһиэхэ манна 8 104 круглосуточный койкалаахпыт. Оннуттан 200-тэн тахха киһи, 232 киһи сылга киирэн биир койкаҕа сытан таххар. Аны бу технологиялар хайданнар биһиги урут орто хытааһыммыт, балыыһаҕа хытааһыммыт 10 күн эбит буолла билигин 9 аҥаар күҥҥэ тиэрдибит ити технология хайдыытыттан. Аны буоллаан итиннэ графиктарга көрдөххө буоллаан эмиэ кыратык кыччааһын бар курдук, стационарный көмө кыччаабы курдук. Ону маннык сыыһа өйдөһүөххэ наада, ити кыччааһын биһиэхэ өссө кыччаан иһиэхтээх. Тоҕо диэтэргин биһиэхэ бу стационара замещающий диэн дневной стационардар баар буоллулар. Ол эбэтэр ол иһин, ол дневной стационардар үлэлэрэ күүһүрэн уонна ити все-таки профилактическай үлэлэрбит күүһүрэннэр ыарыыны биһи эрдэттэн хаба тутан ыламмыт бу киһи үлэлии-үлэлии да дневной стационарга сылдьан или балыыһаҕа киирбэххэ дьиэтиттэн кэлэн эмтэнэн барар ордук буоллаҕа дии. Онтон эпэрээссийэлэри көрдөххө буоллаҕына, холобур биһиэхэ сылга биэһэн биэстэн тахха тыһыынча эпэрээссийэни оҥоробут саха сиригэр бу хирурдарынан. Хирурдарбыт олох аҕыйахтар, но эпэрээссийэбит буолнай. Быйыл буолла 11 ый түмүгүнэн эмиэ ити биэһэн үс тыһыынча буолла, биэһэн биэстэн тахха буолла. Ити көрдөтүү буоллаҕына, аны Хүрбэк кыһылы кытта тэҥнээн көрдөххөнө күүскүрдээтэ. Тоҕо диэтэргин биһиэхэ бу кардиососудистай центр киирдэ, онкологическай диспансер центра киирэннэр ити буолна эпэрээссийэни эттилэр. Аны итиннэ графига эмиэ көрдөххө ВМП диэн высокотехнологическая медицинская помощь эмиэ аччаабыт курдук көстөр. На самом деле буоллаҕына манна дойду маннык барар. ВМП высокотехнологическая медицинская помощь, ол эпэрээссийэ, ыарахан эпэрээссийэлэр хайдах оҥоһуллалларый? Бастаан киирэригэр кини федераллартан хаччыланар, үбүлэнэр. Онтон дьэ биһи бары үөрэннэхпитинэ итини ОМС-ка олордоллор, ол эбэтэр уже ВМП буолбакка, талон буолбакка биһиги рутинная эпэрээссийэ көһөрөбүт. Ол иһин былырыыҥҥы көрдөрүүнэн холобур үс аҥаар тыһыынча ВМП-ны оҥорбут буоллахпытына, быйыл эмиэ итинник сыыппараҕа тиийэргэ бэлэм олоробут. Ол иһин оттон основной көрдөрүүлэрбит итинниктэр. Биһиги бу Россия үрдүнэн тэҥнээн көрөр буоллахпытына, биһи Сахабыт сиригэр оттон доруобуйа харыстабылын показателлэрэ биһи ханнык даҕаны ыарыынан ханна даҕаны олус күүскэ чорбойбокко орто сиэринэн сылдьабыт. Сорох сирдэргэ олох биһи үчүгэй көрдөрүүлээхпит. Вот. Вот эти телемедицинскай консультациялар ахсааннара эмиэ олус элбээбит үс төгүл элбээбит диэн бэҕэһэттэ дии Илдархан? Үс төгүл элбээтэ телемедицинскай консультациялар биһиэхэ бу икки, икки көрүҥ бар телемедицинскай консультация диэн. Оройуоннар бэйэлэрин бу ФАПтарын, врачебный амбулаторияларын консультациялааһыннара уонна биһиги специализированный учрежденияларбыт, ол эбэтэр бу куоракка баар киин балыыһаларбыт консультациялыыллар биһи оройуоннарбытын. Онтон республиканскай балыыһалар өссө биһиги федералларга тахсабыт. Үс түһүмэхтээх. Телемедицинская консультация ити көмөтө, конечно, биһиэхэ бу сыыппара үлэтэ көмөлөстө. Ол эбэтэр ити биһи биир единый көрүҥ, биир кэлим цифровой платформабыт үлэлээн билигин быраастар барытын көрөн олоробут. Мүнүүтэтиттэн даже бу сорох экстренный случайга биһи прямо үлэбититтэн төлөппүөнү уурааттаҕына сразу көрөбүт бу киһи состояниетын туһунан туох суруллубутун, аналиһа хайдах буолбутун, компьютернай томографията хайдах буолбутун итини көрөммүт биһи үрдэтэбит. Онно ити технологиялары күүскэ сырдатабыт. Ол курдук оттон бүгүҥҥү эмиэ үөрүүлээх түгэн буолла. Биһиэхэ Саха сиригэр бу национальнай медицина киинигэр бүгүн клинико-диагностический консультативный центр по рентгенологии диэн салаа аһылынна. Ол эбэтэр буоллаҕына бу салаа киининэн биһиги оройуоннарбыт, уһук атар оройуоннарбыт биэс оройуон пока пилотно киирэллэр. Онно ол эбэтэр кинилэр рентгеҥҥэ түһэрбит туохтарын, рентген снимоктарын сразу тутатына медцентрдар көрөннөр, описывайдааннар доступноһа түргэтэнэллэр. Урут холобур онно рентген рентгенолог тоһох буоллаа дии. Или эбэтэр уочаракка олороннор онно хас эрэ күнүнэн описание кэлэр буоллаҕына бүгүн ити киин көмөтүнэн биһиги оройуоҥҥа сытар быраастарбыт тутатына олус түргэнник түргэнник уонна олох дьиҥнээх профессионаллар түмүктэрин туталлар. Ол иһин эмиэ ити телемедицина эмиэ үчүгэй көрдөрүү. Ону таһынан ити киин центрбытыгар холобура биһиэхэ бу Хаҥалас оройуонугар Өктөм врачебная амбулатория это цифровой амбулатория буолан эрэр. Ол курдук отинна Хаҥалас центральный киинэ күүскэ үлэлээн билигин холтерское мониторирование бастакыннан ити врачебная амбулатория баар буолла. Спирометрия электронный. Ол барыта кинилэргэ цифровой буолан сразу киин балыыһаҕа тиийэр. Биһи техуолунан барабыт. Биһи министр Татьяна Николаевна Афанасьева ону биһиэхэ задача туруоран үлэлэтэр. Аныгыскы сылга биһи уонча врачебнай амбулаторияны цифровой оҥоруохтаахпыт. Ол иһин сыал-сорук элбэх. Элбэх улахан. Оннук. Оны ити кыра саастаах оны доруобуйалара хаччахтаах оҕолорго медицинский помощник диэн эмиэ проекти олус ситиһиини көрдөрдө. Оны бэһэми бэлитэн эттэди Илдархан бэйэтин туһайытыгар. Онтон бу Смарт поликлиника эмиэ арыллыбыта, аныгы технология тиһэх көлүөнэ оборудованиетынан хааччыллыбыт. Бу медиктарга, биллэн турар, оҥоһуу өй, искусственный интеллект көмөлөһөр кыахтаах балыыһата буолар дии. Оннук. Онутан Петр Владимирович түмүккэ көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааларгын, коллегаларгар эмиэ тиэрдэриҥ буоллар. Ото күндү көрөөччүлэргэ биһи баҕарабыт доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ быһыытынан кэлэр сылга доруобай буолуохайыҥ, бэйэ күүскэ ыалдьыбат туһуттан профилактическай осмотрдарга этэрим курдук, куруук этэрим курдук диспансеризация наарыһыдьыахха, профосмотрга наарыһыдьыахха. Оттон бэйэм коллегаларбар күүстээх үлэни таһаарыылаах, тахсыылаах буолуохха. Махтал. Махтанабыт Петр Владимирович бүгүн кэлэн биһиэхэ сырдаппыккар, үлэҕит хамнаскыт таһаарылаах буолуо диэн эрэнэбит. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит манан биһи биэриибит түмүктэнэр бу сылга чөл, чэгиэн туруктаах буолаарыҥ, этэҥҥэ сылдьаарыҥ, көрсүөххэ диэри.